Malä, malä, malä. Cä kɔn diaal ner kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Buɔy. Ɛn mama mual diaal nɛnɛ kä diaal kä Europe kɛn Africa kɛ run waŋ. Kä America kɛn Canada kɛ wäär, kä Australia kɛn Asia kɛ ciaŋ. Ɛ Kuoth Nhial puth kɔn gua̱n diaal dee kɔn thi̱n. Ɛn ba kä la video kɛ minit ni 20 kiɛ dɔ̱ŋ bika minit ni 30, ciɛ minit ti ŋuan lɔ̱ŋ. Tëë di go̱o̱r wä bä lar kɛ tɛ̈th lɔaac ni di kɔn ni cuali ji̱ Equatoria. Ciɛ la tɛ̈th lɔaac gaat kä dee ji̱ buɔ̱n te kä Equatoria kɛɛliw amäni kua̱rkiɛn diaal, ciɛ la tɛ̈th lɔaac ɛ dee bɛ rɔɔdɛ ɛn mama mual diaal. Kɛ thuɔ̱k cia guic ɛn ɣöö kumɛ nɛmɛ mɛ tekɛ ja̱a̱ŋ ɛ ca kumɛ ja̱a̱ni. Ni kä kua̱r kɛ dɔ̱k cɛ kuany amäni nɛy diaal ruac rɛy guic amäni yak kɛnɛ do̱ri jɛn 104. Cia ŋa̱c ji̱ piny ɛn ɣöö nɛmɛ cɛ gɔaa kɛ gaat Jinub. Kumɛ dan mɛ tɛɛr kɔn kɛl la gaat Jinub do̱ri jɛn 104. Tɛɛr kɔn kɛ ɣöö banɛ ka̱m raar kä jalap. Ɛ tämɛ cɛ ben jɔɔc ji̱ di̱t i̱, cɛ ben jɔɔc i̱ ɣöö ca duŋ wut mi cɔal i̱ Yuɔr Museveni kɛnɛ wut mi cɔal i̱ Salva Kiir kɛ Bol Mel kɛ Makuei Lueth kɛ Paul Maŋuŋ kɛ kɛn diaal tɔ̱nɔ. Cɛ ben ɛ duŋdiɛn. Cɛ ben duŋ gaat i̱ Nueeri diaal tin go̱o̱r ɛn ɣöö kɛn do̱riɛn kɔk i̱ kɛ ɣöö ba do̱riɛn ba näk i̱ kɛ ɣöö bi kulɛ mi̱th. Cɛ ben jɔɔc ɛ tämɛ rɛydiɛn. Dee kuäär ɛmɔ, kuäär Equatoria, in cualɛ Tɔmɛ Cirillo, kɛn nɛɛkɛ diaal män dee nyin bo̱r gaat kä ciɛ la tɛ̈th lɔaac Kuoth Jinub ba jäl kɛɛl kɛ yɛ. Jupɛ nɔmɔ bia käpɛ nɛn kɛ tetdun. Kumɛ jiäk ɛmɛ banɛ juɔc raar kɛ lɔc kɛl. Kuɛ nhök lɛ nɛn yɛn i̱ di kɔn kɔ̱kiɛn. Tëë latdɛ yɛn gaat Nueeri mɛ dan ni ɣöö kumɛ nɛmɛ pua̱nydɛ ɛ kumɛ mi jiäk kɛ ɣöö mɔ kɔn wä rɛc kɔn ba kɔn wä näk. Cia ben nyuur raar ciɛ mi ci wut ɛ cualɛ Tɔmɛ dhɛ ci nyuur. Mi ci Tɔmɛ dhɛ guic ɛn ɣöö ko̱r ɛmɔ wäni jɛn ɛ jiäk thuɔ̱k ɛ gaat Pangak, thuɔ̱k ɛ gaat Nathɛr, ci Tɔmɛ cɛ macɛ cɛ yɔt. Kɛ ɣöö ci ko̱r ku cum rɛy wecdiɛn mɛ nakä gaatkiɛn. Kɔn cakɛ ji̱ ŋa̱c kɔn diaal. Tɔmɛ Cirillo biba. Ca ji̱ la biba mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kɛn mama mual diaal ci lɔcdä tɛth kɛ ji̱ lɔ̱ŋ gatdä. Kɛ jɛn kui̱r la kui̱r kɛ wut kä jɛn i̱ wut a lo̱k mi cärkɛ mi ci lɔ̱k. Ɛ jɛn i̱ wut a lo̱k. Kɛ mi ji̱n i̱ gui yɛn ɛ kɔn Nuäär kä ŋuan. Mi nak kɛ do̱o̱ da̱ŋ rɛw kä Nuäär kɛ kɔr pänh da̱ŋ bärɔw. Kä Nuäär da̱ŋ rɛw päl kɛ rɔ piny. Ɛ yɛn i̱ ŋuɔ̱t ɛ nhɔk kɔn rɔ kɔn Nuäär i̱. Ni kun tekä jum mi liŋ yɛn ruacdiɛn. Gui yɛn ɛ ci yɛn ja̱a̱ŋ. Thuk tin da̱ŋ rɛw päl kɛ rɔ piny kä thuk ti thuk tin da̱ŋ rɛw. Ŋu banɛ jek canani. Dee yɛ wä leny ɛ juɔr. Dee yɛ wä leny. Kä mëë dan ci yɛ lar yɛn gaat i̱ Nuääri ɛn ɣöö mi lat kɛ mi jiääk ɛn mɛ bakɔ tɛɛr kɛ ko̱r. Ca do̱run ca bul kɛ kɔr pänh da̱ŋ bärɔw kä ciɛlɛ mi ri̱t yɛn. La ran nɛɛni cɛ Riek Machar cɛ dee tɛɛr ko̱r, ko̱r mi na̱k kɛ ni generation kɛɛliw te rɛy Riek Machar kɛ te ni a gaat Jinub. Mi ci wut ɛmɛ jɛ lo̱k ɔ te mɛ tɛr ni jɛ gaat Jinub. Ci lɔcdä tɛth kɛ ji̱ yɛn ji̱ Equatoria diaal, ci lɔcdä tɛth yɛ gaatkä. Ba bɛ lar yɛ tɛth lɔaac ɛ walɛ kɛ cäŋ 27. Cä Kuoth la Kuoth dap bi Kuoth Jinub do̱r 104 cä kɛ bä lar tɛth lɔaac. Mi gui yɛn ni ɛ kɛn gat kɔn Nuääri kiɛ kɔn ji̱ South Sudan kɔn do̱r 104. I̱ ɣöö dee nɛ kɔn i̱ thiec kä thiec jɛn ɛ la ji̱ thiec kɛ i̱ ji̱n ruac kɛ language diɛn. Ɛ kä ji̱n ɛ ji̱n ŋa kä cieŋ ɛ wi̱ni. Wi̱cdu nɛmɛ lätdɛ. Mi ŋuɔ̱t ɛ ci gak thi̱n lät wi̱cdu. Rɛy wec guur mun mi cia ka̱m raar kɛ ko̱r, cia ka̱m raar kɛ ruac, cia ka̱m raar kɛ buɔ̱mdun kɛɛliw. Dee ji̱ wä thiec cin ji̱n i̱ ji̱n ŋa. Kä ruac ji̱ kɛ thok indiɛn. Kä ŋuɔ̱t Nuäärä te kä Jubɛ ku kɛn plan ti kɔ̱kiɛn nyɔk ɛ cäp. I̱ kɛ duŋ kä ɣöö gat i̱ cakɛ däl ɔ. Gat i̱ cia pel. Cia pel wun kä kuäär wun ca kuany i̱ cɔal i̱ kun puɔc yɛn ciöödɛ kä la tiɛtkɛ. Kɛ kun ŋi̱c kɔn ɛ la go̱o̱n i̱ gua̱a̱th mi̱eth mi mi̱th ɛ thi̱n ɛn kun puɔ̱nydɛ. La go̱o̱n i̱ gua̱a̱th mi̱eth mi camɛ bɛl thi̱n. Cɛ diɛɛr kɛ do̱rä. Kɔn nuŋ diɛɛr na kɛ do̱rä ɣöö do̱rä gua̱a̱. Kɔn gaat Gaa-jiök nɛy ti gɔw ɛlɔ̱ŋ ti te kä kumɛ nɔmɔ ti ca dhɔr Gaa-jiök däkɛ däkɛ ca däkɛ. Ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ɛlɛny kɛn thuk ti̱ni kɔ̱kiɛn kɛ ŋuan ni kä general kiɛn kɛ ko̱r ɛmɛn i̱ diaal politician. Kä wun mi cua Luol Gatkuɔth la ruac ɛn nhiamdiɛn ɛ bɛ lat i̱ ɣöö i̱ wiaa go̱rɛ kɛ kä Nathir, wiaa kä Jiŋmiir, wiaa kä Burɛ-biey, wiaa kä Kobo. Luol Gatkuɔth ci pel. Ruac di mɛ lat i̱ ca zero Gatkuan. Ba i̱ cɔl i̱ Gatkuan. Yɛn nɛy diaal i̱ kä Juba i̱ cɔl i̱ Gatkuan. Ku dap mi la ruet kɛ yɛ ciek ɛ päth aŋuan. Plɛnikun diaal kä yiɛn kɛ kɛ ciöt nath ciakɛ bi luäŋ a jek kɛ ciöt Kuɔth kɛnɛ. Rɛy tɛkɛ dee cä rɔ dee luäŋ a kɔŋ na. Cäŋ liɛw rɛy nuääri cäŋ kɛn bɛ liɛw ta̱a̱ kɛ history rɛy do̱rä. Mi lo̱k ɣöö jiɛ dee kɛ näk kɛ nuääri lo̱k jɛ kɛ yiey kä diaal ce̱tkɛ mi ca lo̱k kɛ gat ni tɔm mi thiri lo̱l. Ɛn ɣöö ca ji̱ Equatoria cakɛ bi ya kumɛ mëë kumɛ Jinuɔ̱ɔ̱p ciɛ kumɛ Uganda. Ini wi̱c mi cia wä cin gaat kä kɛ ciöt Jinuɔ̱ɔ̱p ɛ käm kɔn raar kɛ jɛ kä jalap. Bɛ juc ɛ käm i̱ yɛ nɛy diaal wä bia juɔ̱ɔ̱c ni yɛn diaal. Kä lar ɛ gat ni ma jiäk ga̱r lar ɛ jɛ tɛ̈th lɔaac ɛ rɛp ɛ rɔɔdɛ kɛn ɛ dee ji̱ naan te kɛɛl kɛ ji̱ kɛɛliw. A ɣöö bi̱i̱ ba Nyabo̱r jiök bi̱i̱ ba. Jɛ ram mi go̱o̱rä ba ben la tɛ̈th lɔaac ɛ walɛ. Yɛn juaac rɛɛ diaal in jiäkni kɛn ɣöö bia dhɔn nuɔ̱ɔ̱rä ba kuak ba cɔl i̱ gat kua̱n. Ba cɔl i̱ gat kua̱n. Nɛ kua̱n nɛ ram mi gua̱a̱ mi ci kuäär mal i̱ jɛ yiëër thilɛ yiëë dualä. Ji̱n mi nak kɛ do̱ru kä ji̱n i̱ bi̱t i̱ puɔ̱nydu cak dual i̱ ji̱n puɔ̱nydu dual i̱ kɛ lia̱a̱. Dual i̱ kɛ lia̱a̱ ca kɔn jiök rɛy riet ni Kuɔth ɛn ɣöö lia̱a̱ jɛn guun ɛn i̱ diaal. Thil lia̱a̱ mi leny lia̱a̱ ca ji̱ li̱w bar ni ji̱ mac jɛn pek lieth ci li̱w kɛ juey jɛn pek lieth jiäk bä. Gua̱ni ɣöö nak ni ji̱ tit. Köpi ku lɔ te history. Ni a gat i̱ ca thuk tɔ̱ te gat mɛ jiök i̱ ca thuk tɔ̱ te tekɛ history mi di̱i̱t cakɛ kua̱r wec ɛmɛn i̱ kuäär yɛn i̱ tɔɔr. Ca wä pa̱t wec. Dhɔr ma jiök ɛnan. Gaat diaal i̱ li̱w Pangak ɛmɛn i̱ kuäär yɛn ɛ te nhiam biɛr ɛ tämɛni cakɛ wä pa̱t wec. Kɛ cikɛ history ɛn wɛr i̱ kɛn la̱t. Cɛlɛ mi nak kɛ nɛy kɔn ji̱ Nathɛr kä cɛlɛ mi nak kɛ ji̱ Pangak ɛn i̱ ɣöö cual kɔn Nuäärɛ. Mi ŋuɔ̱tdɛ kä lɔcdɛ lo̱k cɛl lɔcdɛ lo̱k. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Ta̱a̱n tɛ̈ manä kɔn mi kɛn lɔc lo̱k. Ɛ cu wut cuɛ wä kɛc. Wut mi cɔal i̱ tɔ̱ɔ̱mɛ. Kɛnɛ dee dee kɛɛl ɛ cɛ wä nɛmɛ ya. Kɛ Uganda cɛ dee ben täŋni kɛ juäl rɛy wecdan. Go̱o̱rɛ wä banɛ juäl ɛ luɔ̱ny i̱ ci ni bɛ luɔ̱ny ni kä Uganda. Gaat kä mi jɛ kɔn jiäkä kä kɛ liɛthdan. Ɛ ja̱a̱th dhuaaran. Ɛ da̱a̱th dhuaaran ja̱a̱lɛ jɛ. Mun Jinuɔ̱ɔ̱p Kuoth Jinuɔ̱ɔ̱p mi la li̱c ɛ Kuoth ɛ käm kɔn Jinup. Bi yɛ guic lɛɛr kɛ waŋ malä dɛ. Ɛmɛ dee ji̱ bo̱r dee Equatoria kɛɛliw gaat kä ri ŋɔw dee ji̱ bo̱r Equatoria kɛɛliw. Ci yɛ ner kɛ ciöt ran kɔn Jinup. Ci yɛ ner kɛ ciöt Jinuɔ̱ɔ̱p Nyabo̱r jiök. Dee ji̱ bo̱r buay pak ci yɛ ner kɛ ciöt Jinuɔ̱ɔ̱p. Ni wä la nɛn Pangak la nɛn Bentiu la nɛn Lɔw ni wä la nɛn Ji̱-keny. Ala wä tämɛ bi ji̱ Equatoria diaal dee ji̱ bo̱r Nyabo̱r jiök dee Equatoria ben ner. Ci yɛ ner kɛ ciöt Doctor Wi̱i̱-yey. Ci yɛ ner kɛ ciöt Thomas Cirillo. Yɛn dee ji̱ bo̱r kɛɛliw yɛn gaat kä diaal ti rɛy wi̱c ɛmɔni ti cä nɛn. Amäni gaat ja̱a̱n kɛ ɣöö tëë ja̱a̱ŋ ŋuan lɔ̱ŋ ti mät kɛ nɛy gua̱l ɛ kui̱c ɛ ɣöö tëë ja̱a̱ŋ mät nɛy cikɛ nɛn kä live video. Dee yɛn ŋa̱c ɣöö kumɛ ja̱a̱n i̱ ciɛ kumɛ ja̱a̱n ɛn can wut ɛ pan ɛn mɛ ci kɛn ɛ käp ɛn mɛ ci kɛn ɛ yɛn nɛn mɛnɛ. Ɛ wa ji̱n cuc ɛ lar ɛn ɣöö kumɛ ɛ kumɛ ja̱a̱n kɛ ɣöö nueet di̱t mi̱eth ɛ ti ci nɛy ɛ kɔk ɛ yäŋ lɛp biɛn cɛ wä lɛp bi nɛnɛ. Ala mi ci raan ɛ lar ɛn ɣöö i̱ mɛ la̱t kɛ mɛ ja̱a̱ŋ i̱ mi jiäk la näk ɛ nuäärɛ kɛ 1 minute. Ciɛ mɛn ɛn kɔn ɛn ɣöö a räth gat ɛ Macar ca ben yɛn mi la lem ni generator ɛ wa luel gat Kuɔth wec ɛ gɔanyä. Jɛn yɛn ɛmɔni kɛ jɛ luŋ jiäth ɛmɛ ca lat gat ɛmɛ tɔɔdan ɛ go̱r ɛ gua̱a̱c jiäth. Ɛ luel gat Kuɔth. Guɛc yɛ dee la tɛ̈th lɔaac yɛn gaat kɔn diaal a gaat Equatoria kɛ min gua̱a̱c cia lat. Yɔ bä lat kɛ thok Nuɛrä kuɛ cuk jɛ lamni kä kuɛ cuk liŋ li̱thni ba wä lat jiɛn i̱ kɔ̱kiɛn in ɣöö mandan i̱ ɛ käc raar. Ciɛ bä lat tɛ̈th lɔaac ɛlɔ̱ŋ rɛy juaacni mɔ bia jiäl kɛ man kä man rɔ̱dun kɛɛl inɛnɛ. Ce̱tkɛ mi ci gaat Majiök rɔ käp kɛɛl. Ce̱tkɛ mi ci gaat Pangak cikɛ rɔ käp kɛɛl kɛ do̱r da̱ŋ rɛw ti̱ni ci yɛn ɛ diɔ̱ɔ̱da. Banɛ ka̱m raar Junub. I̱ thor mi di̱i̱t. Muɔrun thilɛ yiëë dualä. Ka̱ckɛ ka̱ny ni baaŋ i̱ tiɛkɛ nɛy ti ba ben go̱r mi ji̱n gat wuɔth gat Kuɔth käc ka̱ny tɔ̱tɔ̱ni. Mi ji̱n lol gat Kuɔth käc ka̱ny tɔ̱tɔ̱ni. Mi ji̱n kun puɔc käc ka̱ny tɔ̱tɔ̱ni. Guɔkɛ ni rɛy lɛpdu päl näk ɛ ci nɛ gat Gaa-jiök. Ji̱n puɔ̱ny ji̱n gat wuɔth ma̱a̱c. Ɛ mi yɛn la na naŋ kɔɔr jɛn ji̱ ram mi nhiam mi dee kɔn naŋ kɔɔr puɔ̱ny cin in di̱i̱t. Duŋni ɣöö ca lar ɣöö kɛn jäl wi̱c mi tiek wi̱c mi ci li̱w. Yɛn gaat diaal ti kä Jubɛ jäl pua̱ny ti ci li̱w jäl yɛn cuŋä la cia thuɔ̱k lia̱a̱. Kɛ ɣöö lam kɛ li̱w ni ciaŋ wär kɛnɛ cäŋ dɛɛr. Jäl nɛy ti ci li̱w ɛ gua̱a̱ndan jɛn ɛ jäl ciɛ yɛ ku puɔ̱r nɛn kɛ dho̱ŋ mi di̱i̱t jäl nɛy ti ci li̱w cuar wär yɛn rɛy tɛ̈kä. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ canɛ ŋa̱c jɛn ɣöö ci cieŋ duŋdan li̱w thiɛn. Ni ɣöö raan wä rɛy luaak Kuɔth kä cɛ rɔ kar nɛnɛ kɛ wal diaal ɛ ba yɛ wä nyuɔ̱ɔ̱r ɛmɛ nɛy diaal ɛ wä yɛ nyuɔ̱ɔ̱r wä kɛ ciɛc te ni ciɛ yɛ. Ɛn mi ta̱kɛ ciɛ cia dee pal rɛy luaak Kuɔth. Ɛn pal thi̱n cia dee pal thi̱n yɛ dee tuɔɔk. Gaa dhi̱i̱t ruël mɛtdan ɛ kɔn an ɛn mi ci raan mi jiäk la̱t La ja lar ka ka̱n kɛ mäni gaat kɛ mäni det kɛ mäni ŋutdɛ. Bokɛ kɛ na̱k kɛ kɛn kɛn diaal cakɛ pal kɛ kä. Kä lar Kuoth Jawuba. Ci yɛn nɛy diaal ɛ ti̱i̱t ni do̱r mi cɔal Nueerä ni. Cin yɛn guic wanɛ cin mi yɛn guic bä wandun cɛl cin kɛɛr kɛ yɛn. Kɛ mi la tëk kɛ mi la dee tet ni mɛ kɛ ci Kuoth cak kɛ ɣöö bä rɔm ala ɣän ci rɔ bi rɔm kɛ riɛm gaat Nueeri. Kä ci rɔ bi rɔm kɛ ɣöö bi do̱r ɛ ba guany rɔm mi rɔɔdɛ la ɣän puɔ̱nydɛ. Kä rɔm kɛ raan. Ɛ kɛn gaat ba bɛ la tɛth luaac tɔ̱ni kɛ ɣöö cikɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛɛl kɛ gaat cual i̱ gaat Nathɛr gaat Majiök kä cikɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛɛl kɛ gaat Pangak wi̱r kɛ wä. Dee jiɔ dɔktɔr wi̱c yey kuany i̱ nyin kuɛ ce̱tkɛ mi nhɔk lɔcdu jɛ. Kueni ce̱tkɛ mi nhɔk lɔcdu jɛ. Ram mi guic ji̱ dee kɔn luk a kuanyɛ. Kɛ ɣöö te mɛ kɔn ba kɔn luäk kɛ rɛw. Ruac tëë thi̱n, te ko̱r tëë thi̱n, te kuän tëë thi̱n. Ala kuän a ci bath gua̱a̱k guic ji̱ ɣöö di kɔn li̱m kuän tëë thi̱n go̱o̱rä jɛ. Jumɛ naan go̱o̱r ɣöö banɛ käp kɛ ko̱r cɛ ruac cɛ nyan. Kumɛ wut mi cɔal i̱ Salva Kiir kɛnɛ Bol Mel mi ci kɔn juɔ̱ɔ̱ni jɛ ko̱r thilɛ ruac. Mal ɛ lat kɛ mɛ raan gan ma ca̱r mal ben ci ci kɛn ɛ lo̱k. Ci kɛn ɛ lo̱k ɛ tɛny ram mi dee kɛ puɔ̱nydɛ jɛn Salva Kiir puɔ̱nydɛ dee kɛ mäni la wëë mi lat ɛ mal kä ɣöö mi bök ɛ naan kɛ rɛy nyan kä wëë mi ji̱ kä dec mi di̱i̱t. I̱ wëë naan näk. Nhɔakä jɛ kä karkä. Ɛn ɣöö cien bi tëk kɛ riɛm gaat Nueeri. Kä cien bi tëk kɛ ɣöö bä döörä bä bath. Ɛ bä cuɔ̱ɔ̱ŋ Nueeri ɛ bä lar ɛn ɣöö thilɛ jɛ. Mi nhɔk ja̱a̱ŋ rɔ̱diɛn ɛ cɔl kɛ rɔ̱ ja̱a̱ŋ. Dee kɔn rɔ cɔl i̱ Nueeri nɛy ti naath. Ce̱tkɛ mi ci gat Equatoria jiäk ɛn ɣöö mi ca lat ɛ ja̱a̱ŋ ciɛ mi gua̱a̱ kumɛ ciɛ kumɛ ja̱a̱ni ciɛ kumɛ Equatoriani ciɛ kumɛ Nueeri ɛ kumɛ gan Junub dor nyɛn bä kɛl wi̱cdɛ ŋuan ɛ kumɛ diɛn. Ŋa̱t dee ben tɛm raar thi̱n a walɛ ci dee te thi̱n. A banɛ kuɔl ben te rɛy yak ɛ thuk duël kɛn. Mi jɛn ɛn duŋdan kɛl i̱ kɔn ji̱ South Sudan. A nöŋ ɛ Uganda a wëë cam a cam kɛ wi̱ny muɔ̱n kɛl i̱ wun dɔ̱diɛn ɛ gaat South Sudan ɛ kɛ kulɛ cieŋ cuc kɛn. Jäl kɛn kɛn gat kɔn kɔn jäl ni ti ci li̱w cikɛ li̱w cuŋ a gua̱t tekɛ cɛn. Ɛn mi ci raar rɔɔdɛ jiɛc la ja guɛc cärɛ kɛ gɔɔŋ mi cɛ wä jiɛc rɔ kä gat kɔn politician kɔn diaal mɛn jɛ rɔl kiɛn tekɛ Jubɛ. La raan ɛ guɛc cärɛ kɛ gɔɔŋ. Ɛ wänä kä mɛn kiɛn. Guɛc ciɛ köt rɛ̈n naan ci wänä kä America. I̱ wiɛc jɛ lar ɣöö Riɛk Macar i̱ jɛn näk naani bia kɛ ɣöö pi̱c kɛn a kɛn yio̱w ni ɣöö gua̱a̱th ci ni Kuoth Nhial bi yio̱w thuɔ̱k nyaamaar ji̱n a ji̱n manda bä. A ji̱n manda bä. Kuoth bä la ɣöörä. Kuoth bä la ɣöörä. Mi kɔk kä kɛn gat köt riat tɔ̱ Kuoth bä kɛn piny. Bɛ ji̱ rial kɛɛl kɛ jɛ ɛn kuäär mɛ jiäk ɛmɛnɛ. Kɛn yɛn nɛy dee ba juɔc kuäär mɛ cuarɛ wä bia te cin dɔ̱ŋ kɛ ɣöö ci gua̱th kɛ ti Kuoth na dui̱c kɛ kɛ cikɛ thuɔ̱k. Cukɛ ben mal kä South Sudan. Ja̱a̱ŋ kɛn Nueeri thilɛ kɛ riɛk. Tɛɛp kɛn Nueeri thilɛ kɛ riɛk. Kɔn do̱r yɛn bäkɛl wi̱cdɛ ŋuan nhɔk kɔn rɔ̱dan jɛn i̱ kɔn mun al ka̱m raar kɛ jɛ. Ɛ banɛ bɛ luäŋ. Ɛ ɣöö ca kulɔ ka̱m jiök ti cɔal i̱ ja̱ŋ mi cɔal i̱ Salva Kiir. Kɛnɛ Bol Mel ɣöö ca kulɔ ka̱m jiök wut mi cɔal i̱ Makuei Luɛth. Ɛ raan a lar ɣöö dee yɛ ka̱m kuäär ɛmɛ i̱ köö dee dhɔl Nueeri dee wä däk. Ala lɔcda kɔn mä Nueeri diaal kur wi̱ic ni kä Pangak ni kä Bentiu ni kä Lɔw Nueeri ni kä dhɔr Jikäny ci nɛy kɛp kɛn ɛn ɛ contribution alɛ nɛy kɛn. Lɔc wuni kɔ kɛn guɛl tän. Kɛ duŋ cä lɔc wuni kɔ kɛ lɔcda kɔn män ca gaat Nathɛr dee näk kɛ pɛth bärɔw. Duŋ cä lɔc wuni kɔ kɛ lɔcda kɔn män ca gaat Pangak dee näk kɛ pɛth baŋ bärɔw. Ciec ci na bä raar ciec ca kɛ guil. Kɛ la ja nöŋ ni kä Warap ba ben käp nöŋ jɛ ni kä Gogrial ca kɛ la käm ɛ ji̱ Russia. Nöŋ kɛ rɛy wec ɛmɛ ni kä ja̱a̱ŋ Biɛlaŋ wä ni kä ja̱a̱ŋ ŋu kɛ ŋut tɛ diaal ya ben ɛmɛ te kä kui̱ ma kalɔ kɛ li̱w cɛ ben. Kä ci Nueeri wee yic tëë kɛ pi̱n dhɛ liep kɛnɛ. Kɛ wä tekɛ kɛ mal kɛ jiɛɛranikiɛn. Gua̱a̱ lɔ̱ŋ ci gua̱a̱r ɛ thok dee jiök ni yɛ gaat kä jɛn ba bɛ lat. Ɛ ku do̱n Nueeri a jäl kɛɛl kɛ Nueeri. Duun wä dee jiök nyaatdä mɛn gua̱a̱ cual i̱ Cuɔl Lam cä ŋɛ̈tdan ciɛ lat ɛ ɣöö Riɛk Macar i̱ ci li̱w. Ɛ te ca ji̱ ŋa̱c ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw ji̱n ɛ ji̱n gua̱n kacä. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw mɛn ma muɔl yɛ cä ŋa̱c ɣöö ji̱n Cuɔl Lam mi gul ji̱n ɛ gua̱n kacä luɔth ɛ ji̱ lɔ̱ŋ ni wän nyaatdä mɛn gɔaa. Kɛ rol bɛ ci na rɔ bil tekä duɔr kɛ cieŋ dan ci lat kä live video liŋɛ nɛy diaal ba lat bädun bä kä live video. Ala raan Kuɔth Nhial ji̱n ɛ ji̱n ciek. Wut ɛ cɔal i̱ Kun Puɔc ɛ cieŋ ci ji̱ kɔk ɛmɛ tëkdu kɛɛliw tëk ji̱ rɛy dhɔaar mi ti̱i̱ thi̱n. Ci lia̱a̱ ran ciɛ dee bɛ lat kɛ lat dee cäŋ. Riɛk Macar ɛ gan Nueerä. Ni di kɔn diaal i̱ ca yiɛn kɛ gan Nueerä. Ti daap ji̱n kä daap ɣän puɔ̱ny ɛn ma mual diaal. Kɛ ɣöö ji̱n ciɛŋ mi cärä kɛ ŋa. Ciɛ dee bɛ lat. Nɛ kɔn te Jubɛ mi ca ji̱ jiök lam buɔ̱ni i̱ wä lat ɛ Riɛk Macar i̱ ci nɛy näk lam buɔ̱ni cia pil. I̱ puɔ̱t kaŋ i̱ ci nɛy näk cia pil kɛ ɣöö Kuoth tekɛ te nhial lɔ jɛ lä nɛy tɛ̈th lɔac jɛ ni kɔn nuäärä. Kɛ ɣöö ci nɛy ŋäc pi̱i̱ ɣöö dee kɛ tëk. Duŋni ɣöö Kuoth Nhial la raan da̱a̱ gaŋ rɛy puɔ̱l lonyni. Rɛy puɔ̱l lonyni la raan wa gaŋ thi̱n ɛ bɛ ka̱m raan. A puɔ̱th mi dee luɔ̱ny nɛy diaal tin wä na yiɛn kä cɛ ji̱n. Mi ci Kuoth Nhial tëë nɛn kɔ wä gaŋ rɛydiɛn. Dee Kuoth Nhial dee luɔ̱c ci tɛ̈th luaac ɛ rɛp rɔɔdɛ. Ram ɛ kual la tɛ̈th luaac cäŋɛ dan ɛ cä gat ɛmɛ cä kɛ nɛn ɛ Kuoth ɛ ca do̱r mi cual i̱ Nuäär. Ɛ Kuoth ɛ ŋun Junub ɛmɔ. Ɣöö dee dee 104 ɛ dee kɛn ben cieŋ rɛydɛ kɛ mal. Jɛn ɛ la tɛ̈th luaac. Ŋa̱c jɛ ba ca̱p ɛ ca̱p ci teni ba kä ɣɔn. Duŋni ɣöö bikɛ Nuäär kɛ yɔ̱kiɛn. Ca wun mi cɔal i̱ Simon mi dup ŋo̱o̱c cɛ gat i̱ jiök ɛn ɣöö ɛn buɔ̱mɛ tekɛ yɛmɔ dee yɛn ɛ ka̱mä. Ko̱dɛ ti ŋuan i̱ gɛy na dee wä la dee kɔk ɛ yio̱w ca jiök Simon ɛ ca jiök ji̱ Nuɔɔr kɛɛl kɛ yio̱w. Jɛn gat i̱ kɔn diaal ti kä Jubɛ cia Nuɔɔr kɛɛl kɛ yio̱w kun. Cɛ lia̱a̱ mi leny lia̱a̱ ca wä lia̱a̱ jɛn guun ɛn diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Wuu wɛl Nuäär raan wuu kɛ jɛ. Ca yɛ wuu ɛlɔ̱ŋ. Jäl yɛn la nɛy ti ci li̱w cäŋ jɛ raan rɛy tɛkädɛ. Jäl i̱ cɔw. Ku lam ca yɛ lam päpäk tɛkädun kɛɛliw. Bia li̱t ɛ pi̱k kɛ jɛn gua̱a̱th tɔɔt ɛmɛ ti guurun ɔ tëë kuäärä. Cäŋ cɛ jiɛn kuäärä wut ɛmɔ. Bia dɔ̱ŋ rɛy Nuäärä kɛ can. Cäŋ mi la na pälɛ kä mɔ wun mi cual i̱ Riɛk Macar kɔn Nuäärä kɔ̱kiɛn ci nɛy bi nhɔk ɣöö päl nakä. Kɛ dɔ̱ŋ raan ɛ wä nyɔk mi lätdɛ jɛ. Ma gaatkun bikɛ dɔ̱ŋ la can. Cikɛn gua̱a̱th bi jiäk ɛ nɛy kɔn Nuäärä. Kuoth Nhial ben ɛ jakä ti kɔn ma mual diaal. Bä dɔ̱ŋ bä run kuɔr wi̱cdɛ jɛ rɛw. Ŋiɛth ɛn ɛmɛ ŋuɔ̱tdɛ mi lätdɛ kä wäŋ kä ŋuɔ̱t kɛ mi gui̱ckɛn. Ci raan kuäär bi jiäk rɛy gaan Nuäärä. Ba jɛ a gua̱l kɛ gat ram adiɛn. Yɛn nɛy diaal ti ŋäcnɛ ciötkun gua̱a̱th mɛ. Ɛ wä yɛn kä nɛy ti jiɛn di̱i̱t te kä parliament. Kä yakɛ dhɔrun. Guurikun li̱w kɛ rɛy yiëër te kä Pan Gak. Li̱w kɛ rɛy yiëër gua̱a̱th mɛ kä wec ɛmɛ mɛ cual i̱ ŋa̱t ɛmɛni kä Burɛ Biey. Ɛ ca kɛ lɛ no̱ŋ ɛ la UN. Ɛ ca juɔc kɛ gaatkiɛn ɛ gaatkiɛn. Ala gat wi̱c jɔɔk dɛŋ ɛnɛ rɛy wi̱c ɛnan kä Nathɛr, gat Nathɛr. Ala ja̱ŋ a luɔr a ciɛ luɔr ni gua̱n. Ɛ buar mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Cɛn jɔk go̱o̱k dee lat kui̱diɛn kɛ Kuoth Nhial thilɛ jɔk go̱o̱k kacä. Mi dee lat ɣöö ram mi näk na bi mal ben kɛ tetdɛ, no, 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 no. Ciɛ jɔk go̱o̱k ɛn ɛmɛn. Thilɛ jɔk go̱o̱k ɛ cäŋ ɛ kɛl. Ɛn mi ken Kuoth ɛ nyuɔthä cɛn kac dee ben kac ji̱ kööb raan kulɛ moc kɛ yio̱w. Rɛy tɛ̈kädä. Tɛ̈rɛ lat kɛ ɣöö ti di̱i̱t kɛ ti ca ŋuɔ̱k yiëë ca kɔn jiök ɣöö kɛ riet ti kä Baibol nyuth Jɔ̱ɔ̱n. Mi tëë ram mi woc duɔ̱ɔ̱r thi̱n ba kui̱dɛ woc kɛ jiɛc tɛ̈kä. Kä ca wä mi tëë ram mi mat duɔ̱ɔ̱r thi̱n ba ji̱ mat rik diaal te kä Baibol. Lam na kuënɛ kɛ Baibol a gua̱a̱ kɔn i̱ diaal liŋ a riet Kuɔth. Ɛn ɣöö mi tëë mi mat thi̱n kɛ ɣöö ba ji̱ moc yio̱w a ram mɔ ca ji̱ wä ɣöö ba kui̱du. Ji̱n puɔ̱ny wi̱i̱ tëë mi wi̱i̱ mat thi̱n. A wa ba ŋut ci rik diaal te kä Baibol wa ba kä la̱th ni dɛɛru. La ram mi lät kɔn ciɛ mat i̱ ram mi di̱i̱t ciɛ tɛm ta̱a̱n ma mual diaal ram mi yɔm ram mi jiey kä kɛ wäär kɛnɛ cieŋ dɛɛr. Ɛ jɛ ram mi dee dual kɛ jɛ. Kɛ ŋa̱c jiɔ bi tekɛ bä ja̱l wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ta̱a̱ tetdɛ. Cɛn ka̱n i̱ ben ka̱c i̱ kööb raan i̱ kulɛ moc kɛ yio̱w nɔ. Jɔw go̱o̱k mi kac cä gɔaa. Te ti kɛ riet ca puɔth kä ca lɛy. Ca lat ben ɣöö tëë ni tha̱a̱ŋ nath biɛ lat i̱ kööb bi yio̱w ti cam kɛnɛ jiäk thi̱n. Kɛ riet Kuɔth ti̱ni ɛ wa tëë na tha̱a̱ŋ nath biɛ lat i̱ kööb raan mi cam ɛ bɛ jiäk thi̱n. Kä dee kɔn ŋa̱c bä kɔn Christian i̱ diaal ɛn ɣöö mi ji̱ ram mi Christian cu support ni lia̱a̱. Ji̱n ku support ni mal. Ɛn ɣöö raan mi tëë mi jiäk mi lät ɛ cu dual kɛ ɣöö lër yɛ jɛ. I̱ kööb bɛ ji̱ näk. Li̱w bä cäŋ känɛ ji̱ näk ɛ jɛn li̱w. Näk juey i̱ ri duɔ̱ɔ̱r näk ɛ ji̱. Thil ram la do̱raar. Duŋni ɣöö Kuoth Nhial cɛ wä lat cuɔ̱ɔ̱ŋdu. Cuɔ̱ɔ̱ŋdu puɔ̱nydɛ latdɛ. Cu dual kɛ latdɛ. Latdɛ. Kä Kuoth Nhial rɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ ce̱tkɛ mɛ ken Muthɛ kenɛ dual. Muthɛ kenɛ dual cuɛ raan näk ni kä Ijip. Ɛ bɛ tɛn rɛy liɛtdɛ. Kä Muthɛ jɛn ɛ käm gaat Ithɛrɛl raan. Kä ci Kuoth Nhial ɛ guic jɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ tëë nhök mi di̱i̱t kɛ do̱rɛ. Kɔn Christian diaal dämi kɔn bɛ raar wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kɔn i̱ diaal la Christian ni. La bi raar bi dɔ̱ru la̱th kɛ näk ɛ nak kɛ do̱ru. La bi raar bi Injil la̱th kɛ näk ɛ nak kɛ do̱ru ciɛ ma dee pay Kuoth kɔn liɛŋ. Kɔn i̱ diaal ɛ lat cieŋ ɛ dan ɛ bɛ nyɔk ɛ lat tɛn ɣöö kɔn mɛn ɛ gɔɔn i̱ diaal i̱ kuäär mal i̱ kɛ yi̱i̱r. Cɔl an i̱ ɣöö ŋak i̱ bi yio̱w ti jiäk i̱ ben ɛmɛ jiäk can i̱ wi̱cda riet kä Kuoth Nhial. Bi kɔn a lar ɣöö ruec i̱ jiäk ɛmɛ ciɛ ruec mi gɔaa. Kä yɛn nɛy diaal ruac kɛ nak ruec mi jiääk ci Kuoth Nhial ɛ nhɔk. Kɛ ɣöö tëëkɛ riet te rɛy Baibol banɛ kuɛn. Ti nyuɔ̱th ruec mi jiäkɛ. Kä nɛy diaal kɔakɛ na. Ka rɛy riet ni Kuɔth. Te dee ran kɛ kuɛn kɛ päl piny bi rɔɔdu pal piny ɛ gua̱a̱ di kɛ kuɛn bi kɛn kɛ liŋ. Dee ran ri̱t kä mi jiäk ɛ lɛnɛ. Jɛn ɛ kɔn kulɛ jiäk ni wä cieŋ ci dueer ku tiɛth ɛlɔ̱ŋ. Ɛ cikɛ cär kɛ riɛm dee kɛ jakä buɔy bikɛ cär kɛ cak. Riɛn mi cär kɛ riɛn ɛmɔni. Jɛn cɛ lat bä kä Bayböl ca cikɛ jɛ naŋ kɛ wi̱cdɛ ŋuan jɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ jɛn ba däk ji̱kɛ jɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n dueer kɛ cikɛ cak ɛlɔ̱ŋ bɛ tɛth kä cɛ rɔ bi nyɔk kɛ ji̱. Yɛn i̱ diaal te kɔr kua̱r i̱ go̱r yɛn i̱ thukun kä. Bia guic kamdun kɛ Kuɔth ciɛ mama mual diaal a bä ruac kä midiani. Ram nyieri kɔ la ruac kä midia bɛ nhɔk ni puɔ̱nydä pa̱ny. Kä ram nhɔk bɛ rem ni nhökdä. Ciɛ ŋän cieŋ mi dee biɛt. I̱ kɔ ca wä mama mual diaal i̱ ba kɔ go̱r i̱ war ban gak raar security in te te kä in te te rɛy wec mi cual i̱ Jubɛ jaani. Wec mi na gaat kä na ciek kä na in raan näk ɛ jɛ. Mëë ci wuni tëë kɔn tëë käp South Sudan mëë cikɛ jiɛɛn cikɛ wä rɛy wec cikɛ wä kä parliament. Kä Jubɛ thäl pä kiɛn in cuɔl a rɔ dua̱c kä mac kɛn dua̱cni. Tëë ya cuk-kiɛn tul. Kɛ bi Junub ka̱m raar döör jɛn 104 cikɛ Nuäärä kärɔɔdiɛn cikɛ wä. Dee kɛ rac diɛl wä ciec kɛ kɛn nɛy di dee kɔn mi̱eth ɛ gua̱a̱ jakɔ lɔcdiɛn jakɛ tɛth moc kɔn ɛ ti ti gɔw. Ko̱mɛ dan ŋuɔkɛ cio̱ran kɛ ɣöö tɛɛr ɛ ko̱r ɛmɛni ŋuɔkɛ tetdu kɛ ɣöö tɛɛr ɛ ko̱r ɛmɛni ca waŋdu mut kɛ ɣöö tɛɛr ɛ ko̱r ɛmɛni. Ɛ kɛn nɛy dee kɔn nyuɔ̱ɔ̱r ɛ gua̱a̱r ɛ malä mi ɛ kumɛ thuɔ̱k ɛ ci ɛ kumɛ cuäärɛ. Diɛl ɛ bä lat i̱ mama mual diaal thil ko̱r i̱ kɛn ɛ tɛ. Ɛ lat ni ɛ kɛ lɛp dee ɛ gaat Nuɛri ɛ kɛ ca näk. Cä rɔɔdɛ dee mɛ luäŋ ɛ kɔŋni. Mɛ ro̱n i̱ ben ɛ ko̱r i̱ Yecu Kritho bä cuɔ̱ɔ̱n ɛ bä lat. Mi ɛ tuɔɔk wi̱cdɛ bä lat la ba gua̱a̱r lat ɛn ŋi̱i̱c cuc bä duŋdä bä lat. Liŋ i̱ jɛ kiɛ ci liŋ thil mi naŋ ɛ kä ji̱. Nhɔakä ni Nuäär la Nuäär ɛn diɛl ɛ nhɔk ɛ pi̱c ɛn ɣöö gaat Nuääri bi na ji̱ ka̱p kɛl ba rɔ kɛp kɛl la Nuäär ba. La nɛy ti na nhök kä Bentiu bän dhɔr ji̱ käny. Ɛn ɣöö mi car ɛ waŋ ran mut ɛ gua̱a̱m mäni ɛ waŋdan mut kɛ kɔn diaal. Jɛn bi döör kul dual kɔn ni. Ce̱t ɛmɛ ji̱ kɔn ɛn tekɛ ji̱ Equatoria. Mëë ca waŋdiɛn ɛ mut cieŋädan ca nɛɛkiɛn duec kɛ duec ɛdan cikɛ kɛc kɛn gaat Equatoria diaal ɛmɛ nya bo̱r jiökdiɛn. Nhök mi di̱i̱t. Dee jiɔk kɛn dee ba walɛ kɛ kɛ te ba bɛ la̱t tɛ̈th luaac kɛn gaat Equatoria diaal. Kɛ cikɛ mi gua̱a̱c ci kɛn ɛ nyuɔ̱th kɔn. Mi gua̱a̱ lɔ̱ŋ. Kä guɛc jɛ gɔɔydɛ bɛ wä mi rɛɛbɛ ni rɔɔdɛ tämɛ ɛ nuŋ South Sudan ɛmäni wä gɔɔydɛ mi rɛɛbɛ ni rɔɔdɛ jiɛɛdɛ wee mi wee mi duŋ ti̱i̱dɛ tämɛ ni. Ɛn kuecä ni gua̱a̱ bia kul te thi̱n ɛni. Kɛ ka̱n ŋa̱c wee bia la wä kä Warap kä ka̱n ŋa̱c wee bia ben dhɔn Nuäärɛ. Bia cuɛ te dɛɛr ɛmɔni ni rɛy tɛth kä luaac mi di̱i̱t lɔ̱ŋ. Ɛ Kuoth Nhial puɔth dhɔn Nuäär kɛɛliw nakä yɛn diaal gaat kä yɛn nɛy diaal a ba kä live video bia ŋu ben support. Gaat kä diaal kä America kɛn Canada kä Australia kɛn Asia kä Europe kɛn Africa kɛɛliw. Pan gak kɛn ɛ Bentiu lɔw Nuäär kɛn dhɔr jɛ kɛn. Ɛn ni ɛ Kuoth cuŋ la Kuoth dho̱o̱ran a jäl kɛɛl kɛ kɔn ci duɔth gua̱a̱th tɔt. Bi mal bi yiëk ben mal ci raan dee luäŋ ɛ lätni cieŋ ci Kuoth Nhial ji̱ kɛn ɣöö ci tööl kɔn ɛmɛ dui̱c Kuɔth Nhial tëë thi̱n lɔ. Dui̱c Kuɔth Nhial mi di̱t tëë thi̱n cieŋ ci Kuoth Nhial ji̱ kɛn ɣöö bɛ tööl ɛn ɛmɛ bɛ tööl ɛ kuäär Salva Kiir kɛ kɔmnikiɛn diaal cikɛ tööl. Ini kɔm mi nyuur thi̱n dee kɔm Salva Kiir ɛ tiɛc moc kɛ kɔmdɛ kɔn ni kɛn gaat Nuäärikiɛn ni kɛn gaat Junub cɛ tööl. Ci ŋot wi̱i̱ kuam kuäärä ɛ jiɛn kuäär. Cɛ tööl. Ɛmɛ guur wun Salva ci kɔmdɛ cɛ tööl. Ci dɔ̱ŋ ni gua̱a̱r naan bɛ ku riak piny. Ciɛ lar ŋäni yɔ̱ŋ. Ɛn ɛ Kuoth ɛ nak ɛ nɛɛkɛ kɛ wɛr kɛn ɛ cäŋ dɛr. Kɛ nak ɛ nak ɛ na mi kulɛ jiäŋ lɔcdan kɔn ci wec muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛ nak ɛ nak ɛ na kä Kuoth Nhial ɛ ku nɛɛkɛ lɛ cak. Kuoth Nhial ɛ cak nɛɛkɛ mi kua nɛɛkɛ lɛ näk kɛ wɛr kɛn ɛ cäŋ dɛr ku jiɛ lɔc lɛ pɛŋ. Ɛn i̱ kuäär malä puɔth yɛ gaatkä nhɔakä yɛ kɛ ciöt do̱ran kä nhɔakä yɛ ciöt Kuɔth Nhial. Ɛn mama dun mual diaal ɛ dhɔn Nuäärä jäl kɛɛl cu jɛ a päl ruëëc ɛn ɣöö Nuäärä kɛɛl.